إلى حضرة النبي مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين. الله. إياك نعبد وإياك نستعين. Khusus bagi dengan toaq masing-masing. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله، ربي الله، حسبي الله، توكل على الله، اعتصمت بالله، فوضت أمري إلى الله، ما شاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف رحمكم الله: إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي، اعطني محبتك ومعرفتك. Bismillahirrahmanirrahim. Allah berfirman di dalam Al-Quranul Karim, "كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام." Artinya, segala sesuatu itu panah, hancur, binasa, kecuali wajah Allah kekal setetap. Apabila noh nampak ruan wajah Allah, maka ndeq bedoe wajah yang paling indah, segala sesuatu ndeq bedoe ruan. Dengan melihat hal tersebut di atas, maka wujud yang zahir dan yang paling nyata di dalam alam semesta ini adalah rupa wajah Allah Ta'ala. Saq paling pedas, saq paling nyata, saq paling nampak leq alam semesta niki adalah wajah. Ye wajah, ye sifat. Nah, ni saq paling nyata leq alam semesta niki. Karena wajah Allah Ta'ala yang menghancurkan segala asya di alam semesta ini. Sengaq mun nah nyata ruan wajah Allah, ndeq naraq rue segala sesuatu niki. Laguq surat paran naraq rue segala sesuatu niki, ndeqman nampak Allah. Mun nah nampak ruan sifat Allah, ndeq naraq rue segala sesuatu niki. Lantung-lantung ruan tiang pelinggih ndeq naraq. Nyata ruan wajah Allah. Sehingga segala asya berwujud dan berwajah pada Allah. Muq segala-gala niki adalah kezahiran ruan wajah wujud Allahu Ta'ala leq alam semesta niki. Dan wujud wajah inilah yang baqa, yang daim kaim, yang sabit dan tajalli pada wajah takrir. Nah, wujud atau sifat niki saq nyata, saq pedas, saq ndeq naraq hijab leq segala sesuatu silaq. Adalah ketetapan dan kenyataan daripada wujud wajah itu. Ye saq tetap, ye saq kekal wajah niki. Sehingga Allah bersifat kekal, selain si Allah adalah hancur, adalah panah niki. Dan wujud wajah inilah yang bersifat jamal, jamalun, jamilan, jamalun, jamalan, indah, cantik, molek, bagus, indah pada wajahnya. Sehingga wujud atau sifat niki saq paling cantik, saq paling bagus, saq paling enges, saq tetep endah. Ndeq naraq saq tetep kecuali wujud Allah. Ndeq naraq paling solah kecuali wujud Allah. Maka inilah yang disebut muqarrun wa muqirun. Nggih. Adalah tempat yang sabit, tempat yang tetap pada wujud wajahnya itu. Nah, ye saq teparan aran wujud saq tetap, wujud saq kekal. Silaq. Segala sesuatu saq mut pandang niki nggih, pandang siq maten batin, muq ruan sai, aran sai, entan sai, ndeq naraq lain kecuali Allah. Nah, niki pandangan hakikat. Angkaq penenteng saq zahir niki pandang ruan segala sesuatu niki batin saya atau ati niki pandang ruan Allah. Nah, niki adeq tepedas silaq. Nggih. Angkaq pandang mata kepala adalah pandang zahirnya. Pandang mata batin adalah pandang batinnya. Silaq. Lamun penenteng niki samun teleq adalah kulit. Lamun ati samun pedas adalah isinya. Nah, niki pandangan saq manusia saq sebenar, nggih. Adapun seorang arif bijaksana mengatakan dengan wali niki, mau apa bahasa dengan wali niki? Nggih, seandainya Allah Taala tidak nyata pada benda-benda di alam semesta ini, seandainya Neneq ndeq naq pedas leq alam semesta niki, nggih, andai ndeq Neneq nampak leq segala sesuatu, tidak mungkin adanya penglihatan padanya. Ndin araq ketebusan penyerioq niki. Laguq demen tuah pandes penyerioq batin niki adalah kenyataan, hakikat adalah Allah. Nah, niki coba boyaq niki tiang pelinggih. Dan seandainya Allah Taala menyatakan akan wujudnya, seandainya Deside Allah Taala pedas leq segala sesuatu, niscaya lenyaplah alam semesta ini. Telang ruan segala sesuatu ni. Ia kena lenyap, engkah nyagu, engkah naraq karingan. Laguq tiang pelinggih niki jari hijab, jari dinding juk Allah. Araq wujud selain daripada Allah. Nah, ia jari hijab Allah. Nah, laguq lamun tuah pandang siq maten batin ndaraq wujud kecuali Allah, ndeq naraq jari ruan sesuatu jari. Jangan zahiran sifat Allah siq sesuatu sila. Mati. Nah, niki kena. Adapun arti lenyap di sini adalah lenyap pada sebutan. Cara lenyap niki ndeq nape telang terus ruan niki. Engkah ngaku. Engkah ngaku bedoe rue, engkah ngaku bedoe rase, engkah ngaku segale-gale niki adalah hak milik Allah. Leq dalem ibadah maupun leq luar ibadah, engkah ngaku sila. Segale-gale puji-pujian dalam ibadah itu, selapuq-lapuq niki adalah puji-pujian rahasia niki. Entan leq dalem ibadah niki adalah perbuatan rahasia. Segale-gale niki nggih. Namun tidak hilang rupa wajahnya. Anjati mangkene lenyap tetep rue niki. Laguq apabila nah lenyap engkah mengaku tiang pelinggih mimpi rue, mukaring rue sai saq nyate niki. Mustahil laloq leq sekeq rue, due penujut pasti sekeq niki nggih. Sila. Tubaddil atau terganti pada namanya. Iya ampun aran tubaddil atau terganti. Wah, terganti ruan, wah karing nyate wajah saq kekel. Wah terganti aran, karing nyate nama yang kekel niki. Wah terganti pegawean, nyate perbuatan saq kekel. Nah niki entan beretekan. Namun tiada berganti sirene. Neneq sugih segale-gale rue atau segale aran, segale pegawe. Iftiqar, maka kembalilah hamba kepada Allah. Tulakan rue niki juk kepin rue. Tulakan pegawean niki juk kepin pegawean. Tulakan aran niki juk kepin aran. Sida. Iya aran kiamat niki. Kebalik bumi di langit. Nah, niki sebenarnya kiamat. Napi kiamat niki? Qiyamuhu ta'ala binafsihi. Anu nganjeng mesaq-mesaq Neneq. Anu nie pin name, nie pin rue, nie pin sifat. Nah, niki kena. Maka Allah lah nama segala asya itu pada wujudnya. La asma illallah. Tiada yang mempunyai nama kecuali Allah yang punya nama pada segala yang bernama. Jari nie base Nabi Muhammad niki. Ndeq naraq bedoe name, maraq-maraq tolong maku ndaraq bedoe name. Saq bedoe name adalah Allah. Mustahil saq ndeq araq yaq bedoe aran. Pasti saq araq. Sengaq selain daripada Allah Adam aran. Cara Adam niki cara hakikat ndeq araq. Sengaq alif di dalam Adam niki Allah. Dal di dalam Adam niki dalil. Mim di dalam Adam niki Muhammad. Maka Muhammad dalil Allah. Andin ndeq aran Muhammad, mbe to naq pedas Allah niki. Maka titik alif niki adalah ba. Maka titik zat niki adalah sifat. Sifat niki ya Muhammad. Muhammad niki roh tiang pelinggih. Nah, niki kena, ya aran titik ba. Ndeq saq bertitik leq kitab niki. Rase kena atau irup, ya kena titik ba. Ya surun kitab saq empat, Injil, Taurat, Zabur niki kumpul leq Quran. Quran bis leq Fatihah. Fatihah jari alif, alif bertitik menjadi ba. Mbe saq ba niki, ya kena nirup. Rase kena leq tiang pelinggih. Nah niki. Hakikat titik ya zat. Di dalam rahasia itulah zat Allah. Maka yang zahiran diri isi zat niki, ini rase. Maka hakikat rase niki ialah zat Allah. Ini pedasan sila. Maka jika kita kaji lagi hal tersebut di atas, maka wujud itu nyata dan tegak. pada sifat zatnya serta zahir dan secara pasti pada alam semesta dan pada segala asya. Nah, apabila entoh pandang, apabila entoh yakinan, jari ndeq naraq hijab Deside Allah Taala, ndeq naraq dinding, nyate leq napi saq mempandang silaq. Ndeq naraq lain pandangan adalah wajah Allah. Napi saq memdengah, ndeq naraq lain adalah kalam Allah. Napi saq memerasaq, ndeq naraq lain sumber segala nikmat itu adalah dari Allah. Ada dendeq lali ni. Angkaq ileq lampaq tadi karena Allah, lamun ndeq neneq pelampaq ndeq tao lampaq. Ileq tokol tadi karena Allah, lamun ndeq neneq petokol ndeq tao tokol niki. Nah, niki hakikat tiang pelinggih. Apik-apik niki nggih. Oleh sebab itu, bila kita, nggih, pandang alam semesta ini dari keesaan zat Allah Taala. Lamun nah maraq niki jaq, coba pandang segala alam niki, mule pedas entan Deside Allah Taala doang asal usul segala sesuatu niki. Ie jaq asal, ie len tulak, ie jaq usul, ie len kembali niki. Segala alam yang kita pandang niki ndeq naraq asal kecuali Allah. Segala perbuatan leq alam niki ndeq naraq eleq perbuatan kecuali perbuatan dari Allah. Segala nama leq alam niki ndeq naraq eleq kecuali menzahirkan nama Allah. Nah, niki kita pandang siq mate batin, nggih. Maka seluruh alam semesta dan segala asya hilanglah wujudnya dan sifatnya. Jari lamun nah maraq niki pandangan, lenyap jari ruen segala sesuatu niki. Ndeq naraq aran jari. Cuma saq bedoe aran adalah Allah. Saq bedoe sifat adalah Allah. Saq bedoe nyate, saq nyate adalah Allah. Sila. Hanya wujud wajah Allah Taala saja yang maujud pada alam semesta ini. Cuma enggaq saq nyate, enggaq saq zahir adalah wajah wujud Allah. Saq pedas, saq nyate. Nah, niki teparan aran arif billah, paham Allah. Ie aran makrifat niki. Aran makrifat, pedas, nyate, nampak. Ndeq nangen-nangen aran makrifat niki. Sila. Muq eleq dalem pandangan tiang pelinggih niki zuk. Ndeq nuni. Eleq dalem rase tiang pelinggih ade zuk. Segale-gale niki ade begamaq berawak zuk. Sila. Lamun terima zuk jari teman pedas Allah niki. Cuma aranan doang. Nah, mbe taun kepedasan Allah? Tu eleq zuk. No, biar zuk niki rase niki sila. Aden terase Allah nu siq Allah. Sila, maraq dengan setegel api, pasti merase panas. Tegel es, pasti merase nyet. Lamun taq sampe juk Allah berbeda tu. Angkaq lam yazuk, lam yarif, mut ndeq rasaq, ndeq paham. Nggih? Sila. Lagi yang zahir dan tajalli secara pasti. Pasrah, sabit pada wujud takrir yang telah sabit dan tetap pada istiqrar bil makam. Sila. Jari saq pedas, saq nyate, saq nampak niki sila. Berarti Deside Allah Taala ndeq boleh taoq. Ie nyate leq wujud semesaq. Nah, niki Allah. Angkaq alam semesta niki ndeq dalem Neneq taoq. Neneq ndeq dalem alam taoq. Apik-apik niki. Nggih. Tu dalem wujud mesaq taoq Allah. Dan sabit pada tempat itu, walaupun disebut lenyap atau berganti, namun wujud itu tetap pada jasadnya, sabit pada badannya. Timaq misalkan lenyap, laguq rue atau rase niki tetap naraq eleq tiang pelinggih niki. Ndeq nuah berobah. Laguq eleq laeq tiang pelinggih niki ndeq tuah ndeq merase. Ndeq tuah ndeq merase, ndeq tuah ndeq berue. Laguq mengaku entan tiang pelinggih mbe rase. Mengaku entan tiang pelinggih mbe rase. Laguq secare hakikat nun ndeq taraq tiang pelinggih niki. Rupa niki aran wajah. Rase niki aran awak. Nggih. Muq mbe eleq niki rue dait rase niki, eleq irup. Muq irup niki tajalli zat. Ie siq sipat, siq zat niki irup niki. Angkaq rue niki rue irup. Rase niki awak irup. Muq ndeq lain niki. Inilah serupa dan serasa Allah. Rue dengan rase. Muq aruan petelang awak dalem rue dait rase. Bebas wah. Ni saq kene dengan makrifat telang musene lenyap. Wah taun telang. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Datang dari Allah, kembali kepada Allah. Siapa yang datang rupa dengan rasa, maka kembalikanlah kepada rupa dan rasa. Nah, niki kene, nggih. Pada keesaan Allah Taala di alam ini dan wujudnya daim qaim bil qisti pada al abwab, yakni rupa wajah wujud yang zahir sebelum terlihat segala asya itu. Muq rue niki wah nyate pedas, julu si julu rue niki. Ndeqman araq gumi langit rue saq paling julu. Nah, wajah saq paling pertame-tame saraq. Muq wajah niki en bedoe awak alus aran rase. Wan saq bedoe awak alus aran rase niki, ie baruq naran bedoe aran. Muq berembe aran, maraq rue, berembe unin, maraq aran. Aneh, muq pedasan niki silaq. Saq paling nyate saq pertame-tame adalah rupa. Maka rupa nikilah taoq nyate pertame zat Deside Allah Taala niki. Angkaq rue niki ie hijab siq zat. Padahal Allah dinding Allah. Padahal rue niki ie sifat, sifat siq zat. Angkaq Neneq dinding diriq. Siq Neneq, apik-apik niki boyaq gati istilah. Qala Allahu Ta'ala fil Qur'an, "Falamma tajalla rabbahu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa." Niki sindiran. Tatkala bertajalli Allah Ta'ala pada bukit Tur Sina, menjadikan Allah Ta'ala akan bukit hancur dan tersungkurlah Nabi Musa alaihissalam. Waktu saq tajalli Allah tu leq Tur Sina niki, gunung lebur, Nabi Musa jatuh pingsan. Napi kene gunung lebur niki, penyereoq, pendengah, rue, rasen tiang pelinggih mekah naraq hancur. Muq karing rue rasen sai, ndeq araq lain kecuali Nabi Musa jatuh pingsan, napi kenen akal, ilmu tiang pelinggih ndeq araq. Karing aklullah, ilmullah, taqwallah, sirullah, ye kene. Mun napi kenen gunung Tur Sina niki, tur tinggi sin manusie. Angkaq Neneq tao nyate tu leq gunung saq tinggang, ndeq gunung Rinjani. Leq manusie, kene saq tajalli Allah. Ye, setaoq Neneq saq paling pedas. Silaq. Dan pingsan ia mengambil suatu iktibar daripada kejadian itu, maka jelaslah hikayat Allah Ta'ala bertajalli menyatakan dirinya dengan sifat wujudnya nyata pedas menjadi hikayat niki. Neneq nonton tajalli tuh leq sifat mesaq. Nah, ie wah jari hijab penjari Deside Allah Taala. Ndeqn bine maraq entan selalu jok Mekah niki, selalu jok Hajar Aswad, Hajar batu, Aswad bereng. Padahal bereng jelo ie batu, batu no ie bereng. Angkaq ie sifat, ie zat, ie zat, ie sifat, ie wahidan jari. Engko di pikiran silaq. Mun tadai sifat, ya mun dai tuh zat. Sengaq sifat niki adalah pembuka dan penutup. Kembeq kene pembuka, ie tao naq nyatakan diriq siq zat Allah. Tuli sifat. Kembeq kene penutup, ie tao gaib zat tuli sifat. Ie mawinan Allah gaib tuli Muhammad. Muhammad mbe tao gaib tuli Rasulullah. Tu tao bedait Allah dengan Muhammad tuli Rasul. Astagfirullah. Nah, silaq, nggih. Maka segala asya itu lenyap kepada wujud Allahu Ta'ala. Segala sesuatu tiang pelinggih niki lenyap panaq di dalam kewujudan Allah. Angkaq ndeq secara hakikat ndeq bedoe rue, ndeq bedoe rase tiang pelinggih. Ndeq bedoe uni, ndeq bedoe pengongoq, ndeq bedoe penengah. Segala-gala niki adalah hak milik Allah. Angkaq ndeq bedoe tiang pelinggih, doen Allah. Ndeq bedoe hak, hak Allah. Insyaallah, lamun mah pandang maraq niki jaq, ie araq pujin barzakh. Mun napi araq pujin barzakh, hak, hak, hak. Nuq ndeq araq doen, tapi hak Allah. Nah, niki sampun kejap beda barzakh manusie neraq. Ie suruh sekarat, tebukaq kubur, tame kubur, tebukaq barzakh. Tebukaq lawang barzakh, lalo jok mahsyar. Laguq mun taon te pujin barzakh niki silaq. Mun taon pujin barzakh jaq, sepengkejap jok barzakh kumpul dalem mahsyar. Dan yang kita zuhud dengan hati dan pikiran dan mata yang terlihat syahdat wasyahidu yang terpandang secara pasti pada kesaksian itu adalah wajah wujud Allah Ta'ala. Jari entan memandang niki nggih secara hakikat saq mandang nunie, saq tepandang nunie. Jarin Allah pandang Allah. Pandangan tiang pelinggih niki secara hakikat pandangan Allah. Sampun pandang Allah, jarin Allah pandang Allah. Nah, ie kene, kene. Neneq sembah diri. Mu sobat sembahyang, laguq panaq engkah ngaku dan sembahyang. Ane mu sai sembahyang silaq. Dapur nyate Neneq sembah diri. Laguq suruh ndeqman pedas sembah diri Neneq, masih ngaku dalem sembahyang. Masih ngaku segale entan. Masih ngaku dalem menyebut. Engkah menyebut. Panaq engkah ngaku silaq. Pedas Allah sembah diri. Pedas Allah puji diri. Yang pun dengan wah dateng niki jaq, lain uni. Napi uni? Tubu min qauli la ilaha illallah. Aku jaq tobat de sebut la ilaha illallah. Engkah tiang nyebut, lamun masih tiang nyebut jaq, ndeqman iye. Adin Allah sebut diriq. Jelas? Jelas. Nampak nyata pada alam semesta ini yang zahir dengan pasti dengan asyhadu, menyatakan kesaksian diri kita sendiri bahwa yang zahir ini adalah wajah wujud Allah Taala itu sendiri. Angkaq taon jamaq diriq nade taon Neneq, bok saksian jamaq ruan wujud diriq silaq. Musa mandang niki Allah, saq tepandang Allah. Nah, niki tepandang Deside Allah Taala. Leq dalam segale-gale atau di dalam diri yang pelinggih niki. Nggih. Nah, julu. Qala Allahu Ta'ala fil Qur'an, "Kullu syai'in halikun illa wajhah," manik Deside Allah Ta'ala. Bermula segala sesuatu itu binasa, hancur, kecuali wajah Allahu Ta'ala saja. Nggih. Yang kekal. Jarin segale sesuatu niki mun nampak Allah hancur binasa, ndeq bedoe wujud, ndeq bedoe rue, ndeq bedoe rase, kecuali adalah wajah Allah, rasa Allah. Jadi bila kita pikir secara mendasar, segala asya yang terlihat di alam semesta ini adalah zahir daripada wajah Rabb Zul Jalali wal Ikram. Jari secara mikir, secara akal silaq. Sampun pandang ini segala alam niki, atur tiang pelinggih, ndeq naraq lain saq zahir adalah Rabb, penguasa. Nggih, penguasa niki. Zul Jalali wal Ikram. Saq mulia, saq paling tinggi adalah Allah. Nggih. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membenarkan perkataan para pujangga pada zaman Rasulullah yang mengatakan, napi basen para pujangga niki mun benaran siq Rasulullah? Napi basen? Bagaimana mungkin Allah Ta'ala itu terhijab oleh segala sesuatu, padahal Allah Ta'ala menzahirkan segala sesuatu? Muq berembe entan Neneq terhijab siq sesuatu, padahal saq paling nampak adalah Allah. Andin araq Allah, ndeq naraq segala sesuatu. Bagaimana mungkin Allah Ta'ala itu terhijab oleh segala sesuatu, padahal Allah Ta'ala yang zahir, Allah Ta'ala yang nyata terlihat pada segala sesuatu? Muq berembe entan terhijab Allah, padahal Allah saq paling nampak, Allah saq paling nyata leq segala sesuatu. Bagaimana mungkin Allah Ta'ala itu terhalang oleh segala sesuatu? Muq berembe entan tao terhalang Allah siq sesuatu? Nggih. Padahal Allah itu sendiri yang nampak pada segala sesuatu. Padahal saq paling nampak adalah Allah leq sesuatu. Ane muq masa melalu gaweq Neneq tu masjid. Silaq. Neneq bemanik, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Di mana kamu, di sana Allah. "Wa fi anfusikum afala tubsirun." Dalam dirim kembe ndeq gitaq. Muq kembe lalo boyaq Neneq tu gunung, tu gawah. Coba pikir dalam diri silaq. Coba lihatlah, pandanglah di dalam diri. Kenallah dirimu dulu. Jalan mengenal Allah. Lamun nah tetu-tetu manusie wah taon Neneq, rusak kamu punya diri. Ndeq bedoe wujud. Muq kedek pikiran saq ndeq araq, karing saq araq dalam pikiran silaq. Niki aneh jari manusie silaq. Bagaimana mungkin Allah itu terhalang oleh segala sesuatu, padahal Allah Ta'ala itu satu yang tiada sertanya segala sesuatu? Muq berembe entan Neneq terhijab siq sesuatu, padahal Neneq nu araq sekeq, ndeq araq wujud endah. Araq sekeq wujud. Leq segale sesuatu niki. Timaq saq ndeq tao itung siq lueq niki araq sekeq. Allah doang. Nggih. Ie turun. Coba pandang saq sekeq leq dalem saq lueq. Coba pandang saq lueq niki, ie pegawe saq sekeq. Nah, niki kene. Syuhudul wahdah fil kasrah, syuhudul kasrah fil wahdah. Pandang yang satu di dalam yang banyak. Lihat yang banyak, itulah yang satu. Nah, lamun nah pedas siq mata batin niki, syuhudul wahdah fil wahdah. Pandang yang satu, itulah yang satu. Bagaimana mungkin Allah Ta'ala itu dihalangi oleh segala sesuatu? Muq berembe entan terhalang Neneq segala sesuatu, Padahal Allah Taala itu nampak lebih jelas daripada segala sesuatu. Nampaqan Neneq, juluan Neneq nyate leq sesuatu silaq. Ndeq araq hijab peneruq wajah Allah niki. Ndeq bine maraq ruen tiang pelinggih. Awak, anu murian senggitan awak ndeq rue. Rue saq paling pedas ndeq tiang pelinggih. Silaq. Muq ruen tiang pelinggih niki ndeq nine, ndeq mame, ndeq sakit, ndeq mati silaq. Silaq. Muq berembe-rembe entan rue niki ndeq terhijab. Tedem masih ndeq nini telang rue niki. Nyelam jok aiq ndeq nini telang silaq. Muq boyaq rue. Leq tiang pelinggih niki. Ie rue, ie wajah, ie sifat silaq. Lamun awak ie tao keroq, angkaq ndeq sadu saq tao tedem. Rue jari ndeq nini tedem. Silaq. Araq dengan rue tao tedem. Awak saq tedem. Rue ndeq mati, awak saq mati. Rue ndeq nine ndeq mame. No, awak saq nine ndeq mame. Angkaq petlang awak niki dalem rue ndeq rase. Silaq. Niki caran silaq. Sengaq rue niki adalah jalan niki. Ie aran titi siratal mustaqim silaq. Ane mauq madait rue ndeq rase, ie tetenaq siq Muhammad Rasulullah, lampaq leq titi siratal mustaqim. Sengaq rue ndeq rase niki adalah wajah hak Allah, ie tame jok surge, ie kene niki. Ie aran titi siratal mustaqim. Angkaq kedeq pite titi satu jaq. Titi to pite, sai-sai bute mangkin jaq eraq bute. Silaq. Tiada sertanya segala sesuatu. Bagaimana mungkin Allah itu dihalangi oleh segala sesuatu, padahal Allah itu nampak jelas daripada segala sesuatu. Silaq. Nggih. Bagaimana mungkin Allah Taala itu dihalangi oleh segala sesuatu, padahal jika tidak ada Allah Taala, maka tidak akan ada segala sesuatu. Berembe tanda terhijab Neneq. Ande daraq Neneq, ndeq naraq rue segala sesuatu niki. Jari lamun nah pedas ruen Allah, ndeq naraq rue sesuatu jari nggih. Mun nah pedas ruen perbuatan Allah, ndeq naraq perbuatan sesuatu jari. Lantung-lantung tiang pelinggih ndaraq pegawean. Mun nah nyate kalam Neneq, ndeq naraq suare tiang pelinggih. Mun nah nyate penyerminan Allah, ndeq naraq penyerioq tiang pelinggih. Mun nah nyate sama Allah, ndeq naraq penengahan tiang pelinggih jari nggih. Kosong jari tiang pelinggih. Leq dalem kosong tao naraq. Silaq. Dalem sekeq ujut. Araq due ujut. Mun nah sekeq ujut, sekeq wah ujut silaq. Mun ndeq berdampingan dait Allah, ndeq bersatu dait Allah, ndeq bedeket-deket dait Allah. Astagfirullah. Maka dengan demikian Allah Taala dengan wajah wujudnya tajalli dan nyata pada segala asya di alam semesta ini. Nah, jari wah pedas jari Deside Allah Taala. Nampak jarin wajah, wujud, sifat, nggih, tajalli leq pade, leq segale sesuatu niki. Nggih, muq ie pedasan niki. Maka, siapa pun yang tidak melihat Allah Taala dengan mata hati dan dengan mata kepalanya dan pikirannya pada segala asya di alam semesta ini, sai jaq tiang pelinggih niki ndeq pedas Allah. Leq dalem pikiran, leq dalem rase, leq dalem rueh, leq alam semesta niki, maka kelirulah ia. Ie manusie keliru niki silaq. Ie manusie sesat. Nah, laguq lamun pedas Allah leq sesuatu, inilah jalan petunjuk Allah. Lamun ndeq nyate jaq, ini ie jalan sesat niki. Ie jalan iblis, laknat. Dan tidak akan dapat bertemu dengan Allahu Taala. Ndeqman bedait-dait Neneq sengoneq-ngoneq. Wa man fi hadzihi a'ma wa fil akhirati a'ma wa adallu sabil, manik Neneq. Sai-sai bute leq dunie, di akhirat akan buta, tersesat jalan. Ie saq ngesot leq mahsyar eraq. Ie saq bejaq-jaq, ie saq pelai, yan boyaq tanpe bau. Leq dunie ndeq doah jaoq leq Neneq, laguq ie lali ate Neneq, akhirat masih telali ate Neneq. Nah, silaq. Leq dunie wah tao karam di dalem kebesaran Allah. Eraq taman leq azab Allah. Pete mangkin, silaq. Ie surat ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunie tempat taletan, eraq tao buah. Mbe dunie tiang pelinggih, mauq berembe tempat taletan, telang tiang pelinggih jari bede. Kedeq araq dalem sembahyang, kedeq araq dalem zikir, kedeq araq leq segale sesuatu. Muq sai jari buan, akhirat, sai akhirat, Allah nyate. Nah, jelas nape ndeq? Napa? Ye kene niki. Lamun dengan pekih jaq ad-dunya mazra'atul akhirah. Nah, ni wah pacu-pacu eraq tao buaq. He, ndeq meno nente saut. Ndeq memberangen, ie wah buaqan. Sengaq surge niki bawaq andang buaqan, ndeq perlu taek. Meno jaq angen, meno rase, meno jaq pegawean, ie wah rue. Ie suruh saq takut lalo pekih niki. Nah, paling takut lalo malaikat sengingi ngangaq. Lah, sing jero pegawean mele dunie ndaraq reda Neneq. Coba Neneq tao begawean. Itulah redanya Allah. Laguq makin tiang pelinggih malem saleh. Ulih semai dan lengeq malaikat sila. Coba si Allah berbuat sila. Inilah yang dikatakan Ridwan, tidak reda Neneq. Ie jari terimaq leq surge niki malaikat Ridwan. Apa Ridwan itu? Asal kata redanya Allah. Mbe reda Neneq, adin Neneq te berbuat, Neneq te pelinggih, Neneq te sembahyang, Neneq te zikir, Neneq te enyek. Ndeq araq lain kecuali Allah. Mu'min pekih jari tu dalem kubur, kena tan begebok malaikat. Lamun tu balik kubur tan begebok malaikat, wah lengkok kubur. Malik ndeq gemes malaikat lalo goyaq bagi. Tu alam barzakh, taun tesiksa manusie. Jelas apa ndeq? Lo kebe tesiksa, ie ruen pegawean leq dunie, ndaraq reda Neneq. Timaq malem saleh, laguq masih dalem sirik. Sila. Sakat taun ibadah, lamun tiang pelinggih masih jaq, ndeq araq amal teterimaq siq Neneq. Lamun Allah berbuat di dalam segale-gale, Allah berilmu jaq, nah, akan diterima oleh Allah. Sengaq pegawean mesaq. Ie Lailatul Qadar niki. Sila. Malam ganjil. Ie nyembah, ie tesembah. Ie nyebut, ie tesebut. Ie merase, ie terase. Ie marah, ie temarah. Ie nembah. Ye. Sengaq manik Deside Allah Taala leq Quran, "Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un." Katakanlah karena anugerah Allah. No, saq paling solah. Dan imbang tiang pelinggih sembahyang, sakat taun laguq masih tiang pelinggih mimpin perbuatan, masih tiang pelinggih mengakui mimpin ilmu, lebih bagus saq sejelo bagi Allah. Dait 1000 taun laguq takdir dirin. Sila. Jelas napa ndeq niki? Nggih? Ie suruq amal dengan sirik niki, pecontohan merung kelepok bun batu. Dateng angin, bih tekele, ponos-ponos ndeq araq. Kembeq? Ndeq bedoe sifat, pade diriq besifat. Ane, araq tao nabi jauq. Coba saq bersifat tetep bersifat. Allah yang kuasa, Allah berilmu, Allah yang memuji, Allah yang dipuji. Teguq. Laguq tiang pelinggih ndeq bedoe sifat ilmu, pade diriq berilmu. Wah, goyang, ganjil. Jelas napa ndeq? Ini amal sirik. Sengaq amal ndeq araq amal teterimaq kecuali ikhlas, manik Neneq. Muq sirik niki tebagi jari telu. Telu kena sirik niki. Sila. Nggih. Ikhlas araq telu keloeq. Teparan araq sirik jali dan sirik khafi. Nah, sirik khafi niki saq paling sulit dengan taun niki lamun ndeq bermata ilmu. Ndeq bine maraq teres bareng, lampaq leq batu bereng musim peteng. Nah, niki aran sirik khafi niki. Lamun sirik jali, yo nyate. Sila, kepeng dade kena aku paling kuat. Ah, aku jari Neneq. Ni sirik jali aran. Laguq mengaku dan tiang pelinggih paling kuat dalem hakikat. Ie sirik khafi niki. Ndeq araq ampunan niki sila. Apik-apik niki. Muq ikhlas niki araq telu keloeq. Ikhlas awam. Ikhlas sembah Neneq. Neneq mesebah. Ndeq sembah berhale. Laguq ampun nyembah niki melet surge, takut nerake. Sirik mun dengan tasawuf. Nomor due, ikhlas awam. Ikhlas sembah Neneq, engkah pandang surge, engkah pandang nerake. Laguq masih araq ujub. Nah, leq ujub tempi tao dose saq beleq unin tasawuf. Sengaq berdasarkan wujuduka dzanbun la qiyasa lahu. Araq mesti dose ndaraq kias. Nah, jelas. Ikhlas khawasul khawas, ndeq bedoe ujub. Jagat saksian Neneq berbuat, jagat saksian Neneq puji diri, jagat saksian Neneq sembah di. Nah, niki ikhlas yang diterima oleh Allah. Mengkembeq ndeq bine maraq dengan besok nai niki. Telang ruan leq Nurullah, telang idap leq rase Neneq, telang ngambur leq Hayatullah. Yakin bait ndaraq ujub kecuali Allah. Jelas napa ndeq niki? Karena syahadat hakikat itu la maujud illallah. Ni kenen syahadat hakikat niki. La ilaha illallah, la maujud bihaqqin illallah. Sebenar-benar ndaraq ujub kecuali Allah. Lamun syahadat syariat apa ni? La ma'bud bihaqqin illallah. Tiada yang kusembah ini kecuali Allah. Syahadat tarekat apa ni? La matlub illallah. Ndeq araq saq pite ni kecuali Allah. Syahadat hakikat apa ni? La mahbub bihaqqin illallah. Ndeq araq yang cinte ni kecuali Allah. Syahadat makrifat apa ni? La maujud bihaqqin illallah. Ndaraq ujub sekediq-kediq kecuali Allah. Yang pite ni leq dunie sampai akhirat ujub maraq-maraq tolong makun di Allah. Araq adalah ujub Allah. Angkaq kenal diriq tadi kenal Allah. Mutah taruan mesaq, mutah taruan Neneq. Mutah taun angen mesaq, mutah taun angen Neneq. Mutah taun pegawean mesaq, mutah taun pegawean Neneq. Maka dengan demikian itu kita harus dapat melihat Allah Taala dengan mata kepala kita. Nah, silaq. Ane mau pandang bini sida Allah Taala siq mata otak, siq mata batin. Mbe saq pandang mata siq otak, pandang ruen alam niki. Nampak sai silaq. Ndaraq lain dalam hakikat kecuali wajah wujud Allah. Alangkah ajaibnya, alangkah herannya, bagaimana akan nampak wujud pada Adam? Heran, bengaq kuni dengan hakikat. Huma sing araq rue, barang ndeq araq, caran Adam ndeq araq, tentu saq araq saq berue, tentu saq araq saq berentas, tentu saq araq saq beraran. Meni naq beraran barang ndeq araq. Silaq. Dan bagaimana sabit yang baru, mu berembe tanda nyate saq baru endah, barang ndeq araq, tentu saq araq saq nyate. Atau bagaimana nampak nyata yang baru, serta Tuhan yang bersifat kadim, mu berembe tanda besopoq araq, barang ndeq araq ndeq saq araq. Padahal selain daripada Allah adalah baru. Allah kadim. Padahal Adam itu tidak ada atau tidak nampak. Padahal Adam niki sebenar-benar ndeq araq. Malik ndeq nyate saran Adam. Dan bagaimana bertahan sesuatu yang fan jika tidak ada zat yang bersifat kidam atau kadim? Mau berembe tanda bertahan barang saq baru? Mun nampak Tuhan saq bersifat kadim kekal, mustahil laloq ya ini nampak nggih. Hancur ndin bina maraq peteng sau biang. Mun tewe jelo bilin peteng silaq. Telang tu desa peteng. Laguq kembe suruh peteng biang, sengaq ndin nampak jelo. Mun nampak jelo jaq, telang peteng niki. Kaya meno tiang pelinggih. Suruh masih araq lasing ndeqman nampak Allah. Mun nampak Allah jaq, telang tiang pelinggih. Yang pun basir Rasulullah telah datang yang hak, maka rusak yang batil. Wah nyate neneq tiang pelinggih, wah batal lo telang. Ya kena niki nggih. Dengan melihat hal tersebut di atas, maka semakin jelas wujud itu bagi kita. Jelas nampak wujud niki. Tiang pelinggih masilah. Tiang pelinggih. Angkaq neneq ndeq na tajalli leq gunung, ndeq na tajalli leq langit, ndeq na tajalli leq gumi, cuman beleq niki. Mumbe tan tajalli neneq, leq manusie. No, aneh. Ie suruh manusie semulie lie manusie. Dengan kembe, anuq mulie manusie. Silaq. Neneq wah bemanik. Silaq. Khalaqal insanu ahsani taqwim. Tsumma radadnahu asfala safilin, manik neneq. Aku jarian manusie no semulie-lie, setinggi-tinggi derajat, lebih mulie siq malaikat daripada manusie. Laguq sai-sai ndeq tao diriq jaq lebih hina daripada hewan. Ane jelas napa ndeq? Ane mau boyaq diri yang sebenar diri. Jangke-jangke atasan manusie siq malaikat. Khalaqtul malaikatu binuril insan, manik neneq. Aku jarian malaikat cahye manusie. Khalaqtul insan binurihi. Aku jarian manusie cahye kaku, manik neneq. Antare cahye ndeq takut dikuah pisah. Ndin bine maraq poteq gule dait mateng gule, silaq. Maraq api dait panas api. Nah, silaq. Pete silaq saq sebenar niki. Musai manusie niki silaq. Lamun mah jari manusie jaq haram tekaken siq baloq, haram tekaken siq segale sesuatu, haram naq tesedut siq api nerake silaq. Lamun siq Muhammad jari bedus suruh tekaken siq nerake silaq. Silaq. Dan zahirlah wajah wujud itu pada segala sesuatu di alam semesta ini. Nyate nampaklah wujud niki. Leq segale sesuatu silaq. Ane mu panak silaq. Dan kita akan mengenal secara mendasar sifat wujud yang wahidah, al-wujud yang wajib al-wujud. Nah, mangkin yaq pedasan, saksian silaq. Wujud sesekeq. Wujud saq pedas. Silaq. Saksian silaq. Yang wajib al-wujud, saq tetu-tetu wajib. Dan kita mengambil suatu kesimpulan bahwasanya Allah Ta'ala saja yang maujud pada segala wujud. Muq Deside Allah Ta'ala doang saq nampak, saq pedas leq segale sesuatu silaq. Baik wujud zahir maupun wujud batin. Maupun wujud zahir niki ndaraq lain. Wujud batin masih ndaraq lain. Waz zahiru wal batinu. Nggih, wal awwalu wal akhir. Ndaraq lain kecuali Allah. Silaq. Niki saksian. Sengaq manik Deside Allah Ta'ala leq hadis kudusi, "Jismul insan wa nafsuhu, wa rohuhu, wa lisanuhu, wa yadahu, wa rijluhu, kullu dzalika azhartu lahu bi nafsihi, li nafsi la huwa illa ana wa ana ghairihi. Nah, iya manik Deside Allah Taala. Napi kena? Jasad manusia itu, hatinya, rohnya, dan perkataannya, dan tangannya, dan kakinya, dan segala yang ada padanya, itu tiada lain adalah zahirku. No, manik Neneq. Kenyataanku sendiri adalah wujudku. No, ya manusia silaq. Apa saq araq leq manusia seno? Ime, ime seno, aku saq bedemak. Tapi lamun ndeq kuasa Neneq tao bedemak. Elaq naku manusia no, lamun ndeq kalam Neneq tao beruni elaq. Mate naku, lamun ndeq sifat basarullah, ini ndeq tao kita mate. Nah, niki kena. Nggih. Aku nyata leq manusia. Angkaq lamun aku tepete jaq manusia kendaitan. Pirang gaib laguq pengakuan maraq wujud misalnya insya Allah. Ni turun gaib Neneq. Sila. Nah, jelas ke, Guru? Nggih. Dengan yang demikian itu, jelaslah bahwa wujud Allah Taala pada diri kita. Ate jari wujud Neneq. Yang pelinggih mau pedakan diri. Sila. Ane mau kediq ngengoh-ngengoh, kediq mikir-mikir, kediq boyaq Neneq tu langit. Mun boyaq Neneq tu langit, langit kendaitan. Mun boyaq Neneq tu dasar dunia, dunia kendaitan. Mun boyaq Neneq tu bat Mekah kendaitan. Mun tu timur masyrik kendaitan. Mun be jari padang dalam diri. Di narak lain. Jelas napa ndeq tadi? Sila. Dengan yang demikian itu jelaslah bahwa wujud Allah Taala pada diri kita dan Allah Taala secara tegas dan pasti maujud dan zahir dengan wajahnya pada badan kita, pada hati kita, pada roh kita, pada segala gerak kita. Nyata, wah Allah nyata jari. Eleq wajah, eleq rasan, eleq roh, eleq aten, eleq pikiran, ndeq naraq lain. Sila. Nu Allah. Nu Allah. Angkaq sebenar-benar, angkaq iya ni, wah ite. Ite iya ni. Ya. Berapa, Pak? Sila. Ya, ampun pemanik Deside Allah Taala. Ana, anta, anta, ana. Aku, kamu, kamu, aku. Astagfirullahaladzim. Hah? Sila. Ketahuan berdiri sila. Ini jelas aneh. Alim saleh laguq ndeq taon diri. Sariang dengan kok kaok. Cuma kok kaok, cuma beruni kena taon unin mesaq aku. Manusia meno masih ndeq taon unin mesaq. Lebih hina daripada hewan. Iya sama sebut Neneq bilang jam, bilang detik. Di masjid jangken sarak loudspeaker. Laguq ndeq taon sama sebut. Ataquluna 'alallah ma la ta'lamun. Mun sebut Neneq laguq ndeq taon. Kamasalil khamri wal maisir. Contoh maraq jaran podong gule. Merasa mondong laguq ndeq taon celet. Sepodongan. Mau lelah penyakit teking paling lengeq ujung riak. Sila. Maka inilah yang kita zuhud kepada diri kita sendiri. Ya pandang di dalam diri sendiri. Kediq pandang Neneq ini segala sesuatu. Dalam diri dong pandang sila. Wa fi anfusikum afala tubsirun, dalam diri kembe kita manik Neneq. Musa ita kita dalam diri dengan buta. Apalagi jauh lalu kita. Lamun dengan meleng, apalagi serapet, tak jauh masih ada pedang. Jelas? Ie suruh ndeq pedas belum penantang niki kembe, serapet lalo leq pengomoq. Ie suruh ndeq pedas Mekah, si jauh lalo leq penyere. Sila. Kaya meno Allah. Si rapet lalo Neneq, rapetan aku di kamu manik Neneq. Astagfirullah. Aku rapetan di belum manik Neneq. Aneh. Lamun mele beguru jaq no dengan mati te beguru manik Neneq. Pinggangan di tunggur pancor dengan mati. Aneh, mau apa surang dengan mati? Apa surang? Mun kembe ndeq nyerioq, kembe ndeq kita, kembe ndeq dengah, apa ndeq araq, sifat, sifat sai, sifat Allah, kembe makhluk, sifat niki. Selalu jari maling, dalam sembahyang macam megang. Cilakalah orang mencuri dalam ibadah, baca Rasulullah. Ie suruh sai-sai beguru leq due selamat dunie akhirat. Saq ngeraos de saq tedoq, saq ngeraos nu ie Quran, ie aku, kata Allah. Saq tedoq nu ie kamu. Ane model bareng-bareng ngeraos, jahat adep manik Neneq. Kah bareng-bareng muni dalam muni sopoq. Astagfirullah. Jelas, baru. Maka haruslah kita melihat diri pada diri. Ada pandang diri sendiri sila. Mun ndeq pede diri, dunia akhirat. Ie suruh aulia Allah, heran ke aku bediring. Paran awak ni af'al Allah, paran aten asma Allah, paran roh sifat Allah, paran rahasia zat Allah. Anu ndara akun hak, hak, hak Allah. Ngaku. Ane jelas napa ndeq? Oke. Karena diri inilah wujud yang nyata pada zahirnya dan batinnya. Modern niki saq wujud saq pedas gati. Zahir maupun batin diri niki. Mbe wujud zahir, rue de rase. Mbe wujud batin, mbe ruan wujud zahir, ruam. Mbe wujud batin, rasam. Musa niki. Sai rue de rase silaq. Ye sifat Neneq. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman niki ruan, Rahim niki rasan. Musa itu sifat. Dapet bismillah, sifat Allah. Lamun Allah rue de rase jaq, adeq gaib di dalam bismillah silaq. Adeq berawak bismillah, adeq Nabi Khidir jari. Jelas jari niki. Lamun dengan pekih, ya lamun dibaca bismillah ya kurang berkat ini. Lamun dengan hakikat, mun baca bismillah ya, engkah sembahyang karing Allah sembah diri. Engkah zikir karing Allah sembah diri. Nah, jelas apa ni? Engkah berojat endah karing Neneq nyata. Ya dan hakikat bismillah. Ada pedas bismillah niki. Ye suruh rinci sinar telu niki. Dia kena awak, aten, roh. Ye kena rinci sin niki. Musa jari min niki, ye manusia, ye tau marifat. Rinci telu niki, syariat, tarekat, hakikat. Musa jari marifat, ye min manusia. Sai ye pentitik, aku, nu ye suruh bertitik. Bak itu. Astagfirullah. Ye suruh bismillah, itu bi Allah doa nyata. Astagfirullah. Mai bersalam. Iya. Wah. Ya tadi. Pas. Berapa, Pak? Ya. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Sai-sai wah tetu-tetu kenal diri manusia yang sungguhnya telah mengenal Allah. Mumah nyata Allah, pedas Allah, rusak kamu punya jasad. Mar-maraq bulu-bulu penentang ndeq bedoe silaq. Membareng bulu-bulu penentang. Ye suruh manusia itu tidak mempunyai daging dan darah. No, satu lain manusia silaq. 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 Ye suruh sah nerake, sim ha bedoe bulu penentang, sim ha bedoe kentok. Memang ndeq bedoe kentok, ndeq bedoe iman aja. Di sah nerake sim mengkaur saja. Saya tunu, sim bedoe ojot, suruh sah lalu nerake. Ya, tegur. Pas. Pas tadi. Amin ya rabbal alamin. Dan harus kita mengenal wujud diri sendiri. Harus tahu diri yang sebenar diri niki. Musai yang sebenar yang pelinggih niki. Karena pada hakikatnya wujud diri itu adalah wujudul haq, wujudul Allah. Sebenar-benar diri niki wujud haq, wujud Neneq. Subhanahu wa ta'ala. Sila. Ndaraq wujud kecuali Allah. Laguq apik niki. Musai kena meno rahasia. Laguq piran dait niki, wang saq mati hawa nafsu. Yang berbahasa Rasulullah, "An-nasu niyaman fa iza ma antabahu." Lemaq akhir zaman umat lueq antedam. Wang saq mati baru jage, mbe kene aten manusia makin lueq lupaq, enggak mun pandang dalem aten dunie doang silaq. Ndeq araq Allah. Laguq piran toq pedas Allah, wang saq mati hawa nafsu, baru nyate Allah. Mun ndeqman mati hawa nafsu jaq, dunie doang penoq dalem aten. Padahal ati niki balen Neneq, mu kembeq mukuluq dunie to dalem balen Neneq, kembeq begadang sampi. Kembeq harte bende mempoloq niki, ndeq gemas Neneq tekoloqan ape-ape dalem balen mesaq. Karena qalbul mu'mini baitullah, ati dengan mukmin itu rumah Allah. Ndeq kene, ndeq araq lain sampun pandang siq ati adalah Allah. Mu kembeq begadang sampi dalem aten, kembeq seninat mukuluq dalem aten, kembeq doe banda mempenoq dalem aten. Ndeq naq silaq. Ndeq naq gerak Neneq. Paman bae cuman toaq melalu midang dai ini ndeq pengemeq di busur. Silaq. Mun makin yang koloq, ape-ape tu balen Neneq, la sili. Ya pun, he Daud, manik Neneq. Aku ndeq kaq cinte leq kamu. Lamun masih araq tu dalem aten selain daripada aku, kata Allah. Haram maka cinte, manik Neneq. Ngene. Jelas napa ndeq? Qala Allahu Ta'ala fi hadis qudsi, "Al-insan muzahiruna wa tajalla wa zahira wa malaki wa tanzila." Manusia itu adalah zahirku dan nyatalah bayanganku dan malaikatku tempat aku turun. Nah, napi kene? Sengaq manusia no zahir ke aku, manik Neneq. Wa malaki, mu malaikat nu langet turun be kene, rase kene. Nggih, rase kene. Silaq. Angkaq tiang pelinggih niki dateng tele rase, adeq tulak jalan rase. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah no perintah nur. Perintah sifat niki entun jok alam. Angkaq ie langan dateng. Ie aran usul niki. Nur niki, rase niki, Pak Guru. Mun mangkin dendeq tele usul doang, adeq tulak gamaq boyaq usul, adeq dait asal. Mbe asal jari cara hakikat zat Allah. Angkaq kediq bait tulak lamun ndeq neneq. Hah. Oneq demen jiun dengan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Muq dateng dari Allah, adeq kembali gamaq jok Allah. Laguq bareh, enggaq mun ilmuwan. Eh, kamu berasal leq tanaq, tulak jok tanaq. Eh, anu uiq no. Coba no saq paling julu no, coba renungan silaq. No beleq seno. Inna lillah. Kita ini semata-mata dari Allah. Jangan sekali-kali kembali kalau tidak Allah. Maka yang mendengar ini Allah, kembalikanlah kepada Allah. Yang melihat ini dari Allah, kembalikan kepada Allah. Rasa ini dari Allah, kembalikan kepada Allah. Hidup dan mati itu dari Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Susah senang itu dari Allah. Hidup dan mati itu dari Allah. Kita ini semata-mata dari Allah. Jangan kembali kalau tidak Allah. La tahaf, la tahzan. Innallaha ana. Jangan takut, jangan getar. Allah lah dia. Ini, tutup buah niki, sila. Sila. Dengan melihat dasar di atas, maka zahirlah Allah Ta'ala itu sudah tajalli, sudah nyata pada wujud diri kita sendiri. Sila. Pedas, nyata wah. Tajalli noh neneq, leq tiang pelinggih, masing-masing sila. Laguq sai niki, manusie saq wah teridoan siq neneq. Aku ndeq jatuhang rahasie kaku, he Muhammad, kecuali atas rasulku yang telah kuredai. Sai jaq saq teridoan siq neneq, ie wah merase niki. Mun ndeq teridoan siq neneq jaq, run ndeq mambu sila, ndeq mambu. Cuma enggaq mbe rase jangan ndeq merase sila. Ndeq mam rase al. Sengaq tiap-tiap beraran pasti wujud. Tiap-tiap berwujud pasti merase. Laguq kendeq rase neneq dalem merase, adeqn Allah rase diriq. Astagfirullah. Dendeq taon neneq, adeqn Allah bekenal diriq. Dendeq sembah neneq, adeqn neneq besembah diriq. Sengaq manik neneq tu leq saq ndeq manar gumi langit laeq mesaq-mesaq. La ilaha illa ana. Tiada Tuhan selain aku. Sai-sai araq wujud selain siq aku nani setan aran seno manik neneq. Sila. Sila. Dan rupa wujud daripada wajah kita adalah bayangan sifat Allah. Muruan tiang pelinggih niki lengon sifat neneq. Aneh. Neneq saq belengon ndeq bau tegal, lelengon jaq bau tedokep. Lamun tiang pelinggih melengon ndeq bau tegal, saq belengon tedokep. Lamun pade jalan sing pade ndeq neneq. Neneq saq belengon ndeq sing ita. Ngene. Nah, jelas apa ndeq? Jelas. Lamun batoq deo jelo jaq, anti timuq te lengon. Lamun timuq te jelo, batoq lengon. Lamun atas otak te jelo jaq, ndaraq lengon. Angkaq gaib di dalem wujud Allah. Ane, adeqn dadi beli lengon, adeqn bejari lengon sila. No, ie aran bulan nombok pun. Bulan nombok jari. Ya Rasulullah, bau siq kata leq neneq eraq bau. Berembe ya Rasulullah? Marun jelo saq jangken motang saq ndeq naraq okop penuh. Ie wantem leq neneq. Mun atas otak te jelo jaq, mbe toq lengon, mbe toq wujud. Astagfirullahaladzim. Nah, jelas nih. Kira bah. Bagus. Namun pada hakikatnya wajah itu adalah wajah Allah Ta'ala pula. Jarin rue atau wajah niki secara hakikat rue neneq. Wajah Allah. Ie suruh perlu penting tiang pelinggih etekat cara wuduq. Ni taun wuduq doang. Sila. Mbe hakikat wuduq sila. Ie suruh beseraup niki adeqn kah tiang pelinggih miper rue. Engkah nadi saq ndaraq ruan tiang pelinggih ni suruh beseraup. Mun ndaraq ruan jaq, inni wajjahtu wajhiya jari wajah saya. Ie pun bise biwih. Adeq saq ndeq tiang pelinggih bebace, muni, leq dalem sembahyang, muq kalam sai karingan. Ie suruh beserong, adeq kah tiang pelinggih mirup. Besoq kentok, adeq ndeq tiang pelinggih dedengah. Besoq penenteng, adeq ndeq tiang pelinggih nyerioq. Besoq otak, adeq kah pelinggih mengaku. Sila. Besoq betak, adeq ndeq pelinggih bere ilmu. Besoq naeq, adeq ndeq pelinggih meping kudrat. Mun sai segale-gale, mayit jari. Mun sai saq nyembah jari, saq irup. Astagfirullah. Mun mbe tao mati, dalem irup, mbe tao irup, dalem mati. Sila. Mun sai kene Allahu Akbar karingan. Kire-kire mayit no kene Allahu Akbar. Wah, ni bakas siakan. Saq irup kene Allahu Akbar. Sai nganjeng. Sai nuntang nongke, ndeq araq lain di dalem hakikat kecuali Allah. Angkaq nganjeng teno alif, ie zat Allah. Rukuk teno, ie lam, sifat Allah. Sujud anu siruk tanaq anu, ie lam kedue, ie asma Allah. Tokol tahiyat, Ye af'alullah, ye sifat tanaq leq tiang pelinggih. Angkaq ndeq bedoe wujud dalem sembahyang. Ruen sembahyang meruen Allah, Allah lukis diriq. Aneh, astagfirullah. Jelas? Ngaten? Ruen sembahyang ndeq taon, apalagi saq sembahyang. Ruen sembahyang meruen Allah, saq sembahyang masih Allah. Jelas? Apa bahasa Rasulullah? "Sallu kama ra'aitumuni usalli." Sembahyanglah kalian sebagaimana kamu melihat aku sembahyang. Berberu sembahyang, nganjeng meruen Ahmad, ruku ha, sujud mim, tukur tahiyat dal, meruen Ahmad ruen sembahyang. Sai saq sembahyang? Muhammad. Sai Muhammad no? Nabi. Sai Ahmad no? Rasul. Muhammad Rasul Allah. Jelas napa ndeq? Hah? Nganjeng meno ie api, rukuq meno ie angin, sujut meno ie aiq, tukur tahiyat tanaq, api, aiq, angin, tanaq. Ha, ni, guru biru dengan sembahyang. Hah? Angkaq momah taon sembahyang, momah taon sembah. Ie suruh sembahyang no pintu gaib, momah tame langan pintu gaib, yang bedait dengan gaib. Berembe bedait, gaib bertemu gaib. Kah maraq karing neneq dong pedas. No, ie kene, nggih. Ie suruh gaib bertemu gaib. Wajah ini adalah malaikat, adalah cahaya zat. Muq ruen niki malaikat. Mun nah ruen mangkin sai? Laeq, ie wah ruen neneq laeq, ie ruen neneq nani, ie ruen neneq. Mun nah ie ruen lagi, ie noh ruen eraq. Maliki yaumiddin. Lagi di akhirat juga dia Malik lagi. Mangkin ie, daerah ie. Astagfirullahaladzim. Nah, jelas apa ni? Wah, ni cari terang kata barat dan sini mu pedas. Sila. Pada hakikatnya cahaya atau nur itu adalah wajah zat pula. Jarin cara hakikat, nur atau wajah atau rue niki, cara hakikat adalah rupa daripada zat Allah. Ie suruh irup gati ruan niki anu irup siq zat Allah. Ie suruh irup rase niki, irup siq rasen Allah. Angkaq aulia Allah niki jaq. Yang berue siq sifat Allah, yang berawak siq sifat Allah, itulah aulia Allah. Ada boyaq sila. Nggih. Nggih. Boyaq sila. Muq yang peten cara manusia sejati ni, ndeq tu surga, ndeq tu neraka tao, ndeq tu langit, ndeq tu gumi. Ane. Muq ndeq taon, jaq ndeq taon noh lemaq peten. Muq mah taon jaq muq daitan. Muq ruen sai, rasen sai garingan. Astagfirullah. Yar petong bayan. Yar bayan beleq manusia niki. Petong huruf alif bayan nyat. Teparan huruf alif niki rase bah. Cara bayan niru. Ane, pedas jari. Bito nampak leq manusia. Astagfirullahaladzim. Maka sabitlah wujud wajah Allah Taala itu pada diri kita sendiri. Nyate no sila. Pedas sila. Sila. Sabbatakallahu bil qauli sabit. Meno bayunin telekin. Selapuq kene ngamin, laguq timaq ngamin, dem tengkene. Mbe kene sabit, saq tetep pandang zat, saq tetep pandang sifat, saq tetep pandang asma, saq tetep pandang apa? Ye, saq tetep siq Neneq. Sengaq enggan tetep, selain siq Neneq janu berobah doang, anu side doang. Misal saq tetep adalah Allah. Muq ruen Allah, rasen Allah, saq tetep pandangan sila. Ni je selapuq kun, amin. La ilaha illallah. Mun taon saq ngamin, nah. Sila. Mengerik saq, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Amin. Taonen. Laguq anu masih jaoq no, untung nani tempuh. Araq dengan saq ndeq jaoq, nafsu apa aran? Ya, aran nafsu kamaliyah, nafsu nie no, ndeq araq lain epe nafsu. Astagfirullah. Mbe kene nafsu mutmainnah, ite bekemeleq siq kemeleq Neneq, ite nyembah siq sembah Neneq. Nah, mangkin nafsu radiyah atau kamaliyah mbe, engkah bekemeleq dalem kemeleq ade langsung Allah. Engkah nyembah dalem sembah. Astagfirullah. Aneh, jelas sembah. Mun kati tempuh janu jaoq aran. Merentat sempuh paman. Paman ti lai. Kire-kire amaniah, ti anak maniah, wah gade meno ande. Amaniah, puah amaniah jam mustahil lalu. Astagfirullah. Sila. Nggih. Nah, ye saq wali tu dalem gegue niki araq pituq kelueq. Pituq siq basong. Aneh. Mu basong niki tame surge. Ndeq tetelu ati naq. Basong tame surge. Mbe kene naq basong? Amarah lawamah mulhim. Laguq jari nafsu mutmainnah. Teh basong tame surge. Masa tende malu. Ite manusie kene kembe nerake lain. Astagfirullahaladzim. Mbe kenen wali saq pituq tiang pelinggih dalem tian inaq. Ye kenen wali dalem gua no. Tiang pelinggih tu dalem tian inaq, ye ke gua no. Pituq. Keleq kancan tiang pelinggih. Amarah, lawamah, mulhimah, mutmainnah, radiyah, mardiyah, kamali. Ane mu pituq jari. Yen, sila. No, kene. Nggih, ye leq tulat niki. Leq sirus sir. Ahadiyah, wahdah, wahidiyah, Ahmad, Muhammad, Hamid. Ane, pituq jari. Sila. Eleq teleq neneq, tulat jok nen. No, jalan niki. Muq cerite, ndeqmen tuis wali niki, muq dait kepeng tu. Pire keleq kepeng ni? Sebengong. Mbe kene sebengong? Lamun nah dengan taoq neneq jaq bengong dia. Astagfirullahaladzim. Muq lalon belanje, muq raje pire kali keturunan dia. Angkaq dendeq belanje siq kepeng nani, kepeng kidam siq belanje. Astagfirullahaladzim. Mun ni loyan belanje sendiri. No, siq belanje no, siq berusahe. No, hal laeq siq berusahe. Angkaq belanjalah jalan Allah. Mbe kenen, dendeq muni siq biwih. Adeq muni siq kalam neneq. Dendeq nyerioq siq penentang, adeq nyerioq siq basarong. No, belanja jalan Allah. Tetu napa ndeq? Ya, kenen. Anu kinayah niki. Sila. Dengan tanpa ibarat dan tanpa umpama oleh sebab Allah Ta'ala yang maujud pada sifat zat, pada wajah yang bersifat baqo, bersifat daim kaim. Sila. Muq dendeq bedalil malik. Kedeq alasan. Mun nah pedas Allah niki kedeq sebut. Ni mane ngupi masih jaga ngupi ni. Medris jarin. Jaga merokok kena ngerokok. Jaga sembahyang kena aku sembahyang malik onim. Aku sai. Malik mau ucap-ucap pun aku sembahyang. Padahal lo nyata sembahyang. Mu sai sembahyang. Aku. Sai sesembah aku. Astagfirullah. Dendeq sembah neneq jaq. Lamun masih sembah neneq, dia tu due jari. Adeq neneq tesembah diri. Mu sai aku nu bebayak. Sila. Hah? Ni lo anakku egois. Sila. Adeq aku hak. Aku nafsiah. Diri zat, ye kena aku niki. Selain si niki jadi diri. Salah doang sila. Kata niki sila. Nggih. Ini sebagai zahir wujud wajah Allah Ta'ala di dalam keputusannya, kesaksian hakikat kepada diri kita. Mu saksian berdiri tiang pelinggih. Yang pun dua kalimat syahadat leq tiang pelinggih. Mbe kenen dua kalimat syahadat, coba bayang. Dalem diri taoq. Ndeq leq kitab taoq naran dua kalimat syahadat niki. Asyhadu an la ilaha illallah, mbe kenen. Irup tiang pelinggih. Ye kenen niki. Pertama nggih, batin niki. Sengaq zat niki yang tajalli jari irup. Ye wah Allah irup niki. Emparan mbe neneq. Masih mbaisa. Irup niki kena Allah. Irup niki saq gitaq. He, mane nyate Allah. Laguq masih berhayalan. Mbe neneq. Subhanallah. Irup niki ya Allah. Nggih. Ye kena niki. Asyhadu an la ilaha illallah, irup. Batin. Wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Rue de rase ye zahir. Ane mu sai niki sila. Inilah duduknya dua kalimat syahadat. Jangken saksian diri, insyaallah. Wasyahidu wal masyhudi huwallah. Yang menyaksi dengan disaksi saat itu adalah Allah. Mu kedeq saksian neneq due jari. Ni mun tejoq doang mbe mun tejoq. Saq nejoq no ye tejoq. Ye suruh sekeq, nu sekeq tejoq diri. Astagfirullahalazim. Mu pire neneq, sekeq. Lamun masih kene sekeq due jari neneq. Engkah kene sekeq. Adeq neneq be paran diri sekeq. Araq neneq, araq. Sai kene araq ite, due jari. Adeq Allah kene diri, paran diri Allah. Ni hakikat niki. Nggih. Angkaq, lamun masih beretekat, masih tengah jalan taoq, mun paran diri no dateng. Masih tengah jalan, masih marifat, masih jojeng. Adeq sogol leleq etekat, sogol leleq marifat, sogol leleq diri, sogol leleq ilmu, sogol leleq segale-gale. Engkah beramal, engkah gawe perintah, engkah bernafsu, baru sampai jok Allah. Kering sai naraq, ndeq araq wujud kecuali Allah. Sila. Nggih. Amin. Jadi basen tonggorong laeq. Tiang mau kata serahan sembah sejam dong ndeq tahan. Eh, lasing sai ya bani tahan ya. Jauq run perbuatan Allah sila. Adeq Allah beto bengan berbuat. Walil apa ran? Walillahil amru wa ilaihi turja'ul umur. Niki hakikat tobat. Dari Allah semua perbuatan kembali kepada Allah, maka Allah yang berbuat di dalam hakikat sila. Ye kenen huruf alif lam lam ha niki. Allah muni. Alif niki nyawe. Lam niki dari Dialah semua perbuatan. Lam kedua kembalilah kepadanya. Allah yang berbuat. Allah ini perbuatan. Ye. He niki ya zahir ya batin. Nah, niki kenan Allah. Sila. Angka huruf alif niki rahasia ni lah. Ye apa aran? Ye irup pilih tiang pelinggih. Huruf lam niki rasa tiang pelinggih. Huruf lam kedua niki ye aten tiang pelinggih. Mawak rasa. He niki ye awak tiang pelinggih. Ye wah aran Allah. Angka ada dia bertulis dia berhuruf. Ye wah no. Engkah pikiran malik. Astagfirullah. Mbah. Sila. Nggih. Zuhud kita kepada hak mutlak itu adalah zuhud kepada diri kita, pada wujud Allah Taala yang maujud. Nggih. Mu entat saksian diri sila mun ndaraq lain wujud niki nggih. Ndeq budi diri zahir maupun bat, mu dirin sai sila. Wujud yang tanpa awal dan tanpa akhir. Ye wujud saq ndeq naraq awal, ndeq naraq akhir. Wal awalu wal akhir. Sila. Ndeq budi awal, ndeq budi akhir. Maka di sini asyahidu atau yang menjadi saksi adalah diri sendiri. Jari saksi diri, saq tesaksian diri. Dan yang asyhadu, saq tesaksian atau yang menyaksikan itu adalah dirinya sendiri. Jari saksian diri si Allah. Si Allah kepada dirinya sendiri. Dan syahida wa syahidu atau yang melihat pun diri kita kepada diri kita sendiri. No. Wasyahidu wal masyhudi huwallah. Saq nyaksian dait saq tesaksian Allah, yang pun bebase Rasulullah, ana ahad, ana Rabb, ana ahad, ana Rabb, ana ahad. No. Ra'aitu Rabbi bi Rabbi, aku teleq Neneq siq Neneq. Aku Ahad, sesopoq, aku Rabb, aku Neneq. No. Nah, jelas napi ndeq niki? Nggih. Terus sekediq. Yang menyaksi dan yang disaksikan adalah Allah Taala. Jarin nyaksian dait tesaksian waktu syahadat niki, jangke saksian diri siq Allah. Nggih. Maka sebagai saksi dan yang disaksikan itu adalah wahidan. Jarin saq jari awak saksi, dait saq tesaksian waktu niki adalah wahidan, sopoq. Ndeq due niki. Karena wujud itu wahidan, sengaq wujud niki araq sekeq, ndeq due. Oleh sebab itu, kita melihat Allah dengan penglihatan Allah juaq. Jarin jangke teleq Neneq siq Neneq. Sila. Bermula segala sesuatu barang yang lain daripada Allah batil, binasa, yakni segala sesuatu itu palsu kecuali Allah Taala. Nah, niki kene. Selain daripada Allah barang palsu doang sila. Agak tiang pelinggih anu demen berhayal sila. Demen ngimpi. Dait wah demen lalo tedem. Baruq tedem ngandut, mele tedem, angkaq demen lalo tedem tiang pelinggih. Demen lalo lupaq jok Neneq, demen lalo ngaku selain siq Allah, ye aran dengan tedem niki sila. Sengaq dengan tedem besemeton dait mati. Aneh, demen lalo tedem tiang pelinggih. Demen lalo lupaq. Seinget saq sokir sulit lalo nggih. Mun sai seinget Allah, sai men inget Allah. Angkaq Allah inget Allah, kan tiang pelinggih menget dalem inget. Adin Allah inget diri. No, dengan boyaqan ye aran dengan jage niki sila. No, mun selain siq niki jari dengan tedem aran. Ndeq naraq gune sembahyang dengan tedem. Angkaq lueqan dengan zikir tedem. Jangke sembahyang masih anu kerok. Kembeq sembarang tedem, anu atene tedem, ndeq pandang Allah dalem ibadah. Maka Allah Hayyul Qayyum itu maujud tajalli zahir pada alam semesta. Jarin Allah saq Maha Idup niki tajalli nyate pada alam semesta. Pada segala asya, eleq segale sesuatu. Maka batin kita dan zahir kita memandang kepada wujud zahir fil alamin. Jarin zahir dan batin sila pandang be sila. Tembus pandang zahir menunjukkan batin, pandang batin menunjukkan zahir. Maka zahir dan batin secara hakikat, secara marifat aku. Ya, nembah. Dan wujud zahir fil jasad, muq ruan zahir niki leq awak, maka dengan demikian zuhud kita menjadi sempurna kepada yang sempurna. Nah, aden tetu-tetu sempurna lebih daripada ye aran siddiqin, orang yang benar lebih daripada lueq dengan benar, laguq ndeqman benar, sadiq aran. Nah, ni boyaq aran siddiqin, orang yang benar terlebih benar. Angkaq lamun ndeq maraq-maraq niki jaq, sembahyang manusie ni biase. Sembahyang pekih niki biase, puase biase. Lamun sembahyang marifat jaq lain. Sembahyang luar daripada biasa. Ibadah luar daripada biasa. Niki sembahyang hakikat. Silaq. Puasa luar daripada biasa. Silaq. Dan wujud itu akan menjadi zahir fil batin. Angkaq wujud niki yang zahir dait batin silaq. Ye wujud tu niki, zahir maupun, angkaq tiang pelinggih budi awak due niki. Awak zahir maupun awak batin. Lamun maq stoiq, lamun taon jaq empaq stoiq tu leq laut niki. Ye kinayah. Leq laut tu cukup niki, araq aran empaq stoiq, lamun darat jan ndeqn araq. Musa niki empaq stoiq, manusie saq ndeqn taon awak batin. Ie wah aran empaq stoiq niki. Jelas apa deh? Silaq. Dan akan menjadi batin fi zahir. Saq batin niki adalah tembus menunjukkan zahir. Sebab pada hakikat zahir dan batin itu adalah wahidan. Berarti cara hakikat zahir dan batin niki sopoq. Muq sai zahir batin jari. Jarak lain. Nggih, yakni wahidan pada rupa wajah Allah Taala. Ie sopoq niki. Rue saq zahir maupun rue saq, angkaq rue saq zahir niki nampak leq Adam niki. Mun baitan bait rue Adam niki leq Muhammad. No, ie suruq Muhammad zahir jelo Senen. Isnani kedue. Mun hakikat Muhammad niki rue rase niki kene. Nah, saq zahir leq awak niki jaq, ie Adam aran. Angkaq Adam niki maraq rue Muhammad. Muhammad nu rue sai. Astagfirullah. Aneh. Berembe ubah? Jelas jari. Silaq. Berembe peguru? Walaupun due taoq zahir, rue niki araq sekeq rue niki, sekeq rue. Kene bai paran due jaq. Cuma taoq zahir due. Zahir leq awak batin rase aran. Zahir leq awak zahir, nah, Adam aran. Nggih. Angkaq batin niki aran Muhammad, zahir ni aran Adam. Awak niki. Laguq Adam petelang leq rue de rase. Silaq. Aneh. Yakin maupun ndeq niki? Nggih. Muq, enggaq no tetep niki rue dengan rase silaq. Muq rue niki aran baris atas, A. Rase niki baris bawaq, I. I. Zat niki baris dapan, U. Angkaq zat niki gaib leq rue de rase. No, ie kene niki. A, I, U. Rue niki Rahman. Rase niki aran Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Muq sipat sai jari zahir batin silaq. Araq sipat selain Allah? Araq. Muq rue niki aran Ahmad, rase niki aran Muhammad. No, silaq. Nggih. Muq tetep Muhammad, rasen, ie suruq Muhammad wujud Allah, Rasul, rasen Neneq. Astagfirullah. Ya, tembus-tembus bae umbah. Ndaraq bae lalang. Silaq. Hah? Nggih. Ie suruq apabila batin zatlah dia, apabila zahir sifatlah ia. Apabila rasa rasullah dia, apabila bentuk Muhammadlah ia. Itu napa ndeq? Dan pada diri kita sendiri, karena wajah itu yang menjadi zahir kita, muq rue niki, wah, ie zahir leq tiang pelinggih. Nyate, nggih. Dan wajah itu pula yang menjadi batin kita. Muq wajah niki batin malik, mbe kene wajah batin? Araq. Rue rase, mbe kenen rue zahir, rue sapedah, saq teserioq niki semeton otak, silaq. Muq nur Allah niki tebagi jari due, Pak Guru. Nur saksani, ie saq tepandang siq mate batin niki rase jari. Nur gairi saksani, ie saq bau tepandang siq mate otak, ie saq ruen tiang pelinggih niki. Angkaq nur niki dibagi due. Nur saksani dan nur gairi saksani. Saq tepandang siq batin adalah rase. Saq tepandang siq penentang zahir niki rue. No, silaq. Due taoq nyate nur Allah niki silaq. Muq pedas nampak. Aneh, mun nah ie ruen zahir ie batin jaq. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Saq zahir ie, saq batin ie. Ni jaq ndeq. Rabbana atina fid dunya hasanah. Lueq sampi kene. Lueq bangkatan. Ho, ndeq ie. Adeq nyate gamaq rue saq zahir ni sai. Adeq nyate gamaq awak batin ni sai. No. Ni jaq selueq bangket kene Rabbana atina fid dunya hasanah. Seneng dunie. Oh, penipuan. Wa mal hayatad dunya illa mataul gurur. Setetu-tetu kesenangan dunia ini kesenangan menipu. Demen lalo ngimpi. Demen laloq saq berhayalan silaq. 10 montor giling-giling ndeqn mauq jauq tame kubur silaq. Kesolah seninen, paling-paling ndeqman nyatus semame no selalu bedingkret. 60 taun non pete, paling-paling na telu bokos. Sai saq bareng sehidup semati, tiada lain kecuali ilmu. Senine anak paling-paling nengkah dedok teleq kubur. Harte bende paling-paling nengkah dedok teleq lawang. Sai, sai leq dunie sampai akhirat. Ilmu silaq. Angkat tu dalem tiniaq empat kancan. Daraq poteq, daraq berak, beaq. Arus dait anu kakaq. Sugul dalem taninaq, engkah milu-milu. Malik mangkin kance telu besahabat. Senine anak, harte bende, ilmu. Musai saq langsung, ndaraq lain kecuali ilmu. Mana yang lebih mulia ilmu daripada harta? Lebih mulia ilmu. Lamun harte, lamun tepaling bis, lamun tebelanjaq bis, lamun ilmu sere lueq. Mbe solahan harte bende dait ilmu, solahan ilmu. Lamun bedoe harte bende ite sombong, lamun bedoe ilmu ite tawaduk. Mbe solahan ilmu dait harte bende, lo solahan ilmu. Lamun ilmu nie jagaq ite, lamun harte bende ite melong jagaq nie. Silaq. Jelas? Silaq. Silaq. Mbe solahan dunie dait harte bende, solahan ilmu, base Rasulullah. Nggih. Lamun harte bende, lah susah silaq pete. Susah silaq. Besusu. Lamun bedoe ilmu jaq tenang. Berembe tenang, yo timaq ndeq memangan laguq ate ni tenang. Mana orang kaya Rasulullah? Bukan banyak harta orang kaya, banyak ilmu lapang dada. Itulah orang kaya. Muq kene bae besopoq dait dengan mati, melo mati. Musai saq mati ya Rasulullah, dengan saq cinte leq dunie no dengan mati. Ndaraq akal, base Rasulullah. Kembe ndaraq akal ya Rasulullah? Mungkur barang saq obah, ndeq boyaq barang kekal. Ye manusie ndaraq akal, base Rasulullah. Nah, jelas napa ndeq? Nggih. Amin ya rabbal alamin. Kasih Pak Guru. Silaq. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وسلطانك. اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار سيدنا محمد المختار وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد علم الله وأفضله. اللهم صل على ذات المحمدية اللطيفة الأحدية شمس سماء الأسرار ومركز مدار الجلال وقطب فلك الجمال. اللهم بسره لديك وبسيره إليك أمن خوفي وأقل إسراف واذهب حزني وكل حزن إليك مني وارزقني الغنى عني ولا مفتوحا بنفسي محجوبا بسري واكشف لي عن كل سري مكتوم يا حي يا قيوم. اللهم إنا لذة النظر إلى وجهك الكريم والشوق إلى لقائك. اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. Khusus juk pedera maq paman, pedera inaq, pedera maq ibu sur. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.